Ajawui khamataiya paobing. Former TNL President Hopingson A Shimray BJP li zanghaira. BJP Manipur State na felicitation program singkamihaira. Ukhrul District wui khare Thang-Ta Championship Saturday kupthang Bakshi Indoor Stadium Hungpungli sāhaira. Ukhrul District One Stop Center OSC na aya Mount Sinai College room tangli awareness program rungmihaira. Leikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express News Chungsangla Jajo ina pāmidalei. Paobing maisā eina nganāngarumsa. 43 Phungyar SC wui eina election li nganingkhavai Tangkhul Naga Long wui President sākasā MCS and IRS retired Khuiru Hopingson A Shimray BJP li officially vāzanglāk haira. Manipur Pradesh BJP President Sharda Devi, Chief Minister N Biren Singh, Education Minister C Rajen, Assam Cabinet Minister, Manipur Elections Co-in-charge Ashok Singhal, MP Rajya Sabha Maharaja Leishemba Sanajaoba kala party kathānabing zangda aja honthang Hopingson A Shimray li felicitation sāmihaira. 43 Phungyar SC BJP party ana thānda makashoi maikhayā samphangra da Hopingson na rani chili hāngsanga. Rani chili rākazang kakatomnaobing saikorali ana ningkashila miya. BJP li vāzanghaowa kaji NPF member 12 chili CM Biren na rani chili matuikhamili welcome sākhuiya jiya. NPF coalition party sāsālala athumna BJP li leishimeihaira da BM wui Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas kaji hi shirda dharma makhaila ngalei hi reisangkhavai sāra kaji PM na hānga jiya. Khuiru Hopingson na Manipur BJP li vākazang hi BJP kala Phungyar Assembly Constituency wui richumnaobingwui vang kaphā mang maningla awui vangla kaphā ngasāra kajiya. BJP wui eina ana yaruili kashungmeikapta sheba sāmipaira kaji hi BJP Manipur Pradesh State Co-in-charge Department of Political Programs and Meeting Michael Shaiza na hānga. BJP li vākazangwui maram North East Live Desk Editor Lenio Krichina na Hopingson A Shimray li ngazekda khangahānna samphanga. Khararchan kasā chili Hopingson na BJP sorkarli mayākhangai maram hāngchitheiya. BJP party kharāwui eina kaphung kala tampak nganaimeihaira, ridawui sorkar atamli chithāda maleisāmana kaji hānga. N Biren na kathān BJP sorkarna kaphā khangachei tarākha khuirāhaira jiya. BJP na minority bingli mathāda mayangsangmimana da kahāng maramlila hānga. BJP wui motto Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas hina BJP wui ningrin chitheiya. CM Biren na kaphung district kachida vāhaira kaji hāngda, kharewui Congress sorkarli ngatam akha ajawui sorkar hina minority li treat kasā ngateihānghaiya kaji phāmeikhara kaji hi Hopingson Shimray na hānga. Ukhrul District wui khare Thang-Ta Championship Saturday kupthang Bakshi Indoor Stadium Hungpungli sāhaira. Championship chi Ukhrul District Thang-Ta Association wui azingli Hungpung Haokok Thang-Ta Academy na makhokmida kasāna. Ngahān chili mi 60 kadana sharuk khuiya jiya. Haokaphok ranyewui vang MLA sākasā Samuel Risom na masowo sāda vāzangmiya. Haokok Thang-Ta Academy kala Ukhrul District Thang-Ta Association chithāda Ukhrul District li khare Thang-Ta Championship rungkhamiwui vang sokhangai phongshoka. Rākazangabing chilila masotmida chuikhameili vāshungda state, national kala international level li vāngahānshap khavai sālu kaji hila kasatsanga. Awui shong einala katommi kapai katommira kaji Risom na hāngsanga. Thang-Ta hi sports akha sāda ningsangda sāakha scholarship, stipend, honorarium kala facilities ngatateida samphangpaiya kaji hāngda mathāda sākhui khavai Risom na kasatsangmiya. Manipur Thang-Ta Grandmaster H Prem Kumar nala ranye chili matuimiya. Ukhrul District Thang-Ta Association hi 1990 kum haokaphokna jiya. Manipur wui martial arts hi ara India wui state khangateilila phaomamanhaira kala Manipur sorkarna yangsangmida Thang-Ta hi chuimeikap kaji level li kāhaira kaji hila hānga. Prize distribution hi Program Organizing Committee Secretary na sāmiya. Haokok Thang-Ta Academy na 18 gold medal, nine silver medal kala six bronze medal da khuiya. Ukhrul District Thang-Ta Association 8 gold medal, 3 silver medal, overall champion hi Haokok Thangta na khuihaira. Ukhrul District One Stop Centre OSC na aya Mount Sinai College Rumtangli awareness program rungmihaira. Awareness program chi child care, child rights kala women rights wui maramli tamchitheimiya. Program Eden Home li kapamnaobingwui vang session akha khuikāmi kala lanai tang eina ringnai pamwui richumnaobingwui vang session akha sāmiya. Vicinity OSC Ukhrul wui Centre Administrator Chonchirinmayo Luithuina women rights wui maramli matuimida OSC china shanaowui vang kaja shanaowui mashunwui vang khi apong eina ngachon kala katommi khala kaji hi hāngchitheiya. Shanaobingli pāngkāda kachipat sākhamachit hikathā khamkhavai kasā hi ithum saikorawui sārana kaji hi hāngda centre chili case 18 kāda rāchanhaira kha chikathā case marāchanla matheila khalei chungmeikharda leiya kaji hi Chonchirinmayo Luithuina hānga. OSC Ukhrul wui paralegal Shungmichon Vashumna child rights maramli matailak eina POCSO Act 2012 li rinlaga matuimiya. OSC Ukhrul wui case worker cum counsellor Wontimla Kashungnala child care wui maramli hāngsanga. Eden Home li khaleibing kala athumwui legal guardian bingli khararchan sāda physical boundaries kala personal relationship maramli matuimiya. One Stop Centre Ukhrul District October 2019 wui eina ot sāphok kahaina kala World Health Organization na theikakhuili India wui OSC ngachaili mathāmeikapta ot kasāli zangda leiya jiya. Ot kasāli honorarium pay mathāda masamphang lansin ngachatlak eina sāsālala chithāda World Health Organization na theikhami china ningringphāda ot sāvākhavai kazumkhami samphanga da centre wui administrator china phongshoka. Athumna kachot khavāt leilala hiran khaot sāra kahai hi District Administration wui katom khami manga eina na da rida Ukhrul wui DC sākasā Joseph Pauline Kamsomli ningkashi phongshoka. Aruihon wui DC Krishna Kumar nala chihon kamaina kakatom mira kaji, kachihānna da administrator china hānga. One Stop Centre Ukhrul District li ot kasābing chili 2019 to 2020 November ngaphei to March mayo kachāng kala 2020 to 2021 July marang to December khayonwui miran mamiranga chiya. One Stop Centre Ukhrul District na awareness program Eden Home li sākhami session chili mi shākha khalangda rāzanga kala lanai tangli sākhami chili mi maku shikha rāzanga da hānga. Secretary AICC in charge Meghalaya Victor Keishing na Kamjong headquarter li yaokada 43 AC Phungyar Kendra BCC na makhok milaga yarui kazip Kamjong Town Hall li sāhaira. Kazip chili Kamjong wui richumnaobing kala chiwui ringanai khaungwui richumnaobing vāzanga. Kamjong wui khararlong na Town Hall harshangwui eina Kuira Victor Keishing li yarui kazip khavai ngaranshim Town Hall li kachui zanga. Kazip chi ringphāmi khabudang na thanmi kala Kamjong Baptist Church wui Pastor Stewart Kashung na seihā sāmiya. Phungyar BCC President Ramrei Khabudang na keynote address khamili Victor Keishing na 2022 wui election li nganingki kajiwui vang hikathā kazip hi kasāna kala rani chi yaruili zakmai hāngkachithei eina ngasoda hithāda leikho kaji chi yaruili phaningung khangasak kasāna chiya. Victor Keishing na mi nganing akha sākida leida khalei hili katom milu kaji hila rani chili Ramrei Khabudang na hāngsanga. Kangpat Khullen wui awunga Joshua Chithung, Maku awunga AS Eliezer Zimik, IC wui Secretary Lalboi Haokip kala Vice President BCC Sorengam Siro athumbingnala kashitui khamatui eina ngasoda Victor Keishing li kakatom phongshok ngarok haira. Ramnaobingna ali azak mathei ngarokla kasāngkhawui thili kathei samkaphang hi ringphānāya kaji Victor Keishing na phongshoka. Ana atam kasāngkha azak marāchithei mayaorāmana da kashi leisālapai kha shokzang masākapaila aruihonwui mimao kazat hina sheikhut haida mayaokā kharar langmeida campaign eina tangda mazatpai mazatrarmana kaji phap khatāmi khavai Keishing na hāngsanga. 2022 li mi nganing akha sāda nganingkida khalei chithei khami eina ngasoda yaruibingwui khamayā kakakhuina, yaruina manganinglu chikha ngasāmhaora kha yaruina ithum apamwui mi kapangkāda area semkāsāda katom mira chiakha nganingkhavai sāra da Victor na kazip chili ramnaobingwui kakatom poya. Tanded Art Village kala Naga Wire na Project Paint Ukhrul haophokda Ukhrulli leida khalei artist bingli seminar cum orientation program akha rungmihaira. 2D animator Lungshai Leisanna artist akhawui career scope maramli mathālāk eina hāngmiya chiya. Tanded Art Village haokaphokka artist Sorei Keishingna arts expression ngateiteidawui maram kala ana artist akha sāda struggle sākharā maramli maisā eina share sāmihaira chiya. Naga Wire wui president activist writer Lemyao Shimrayna mandala art kala Madhubani painting hi artist bingli introduce sāmihaira chiya. Imaram semkakhavai cleanliness drive kala langkaphei ot sākhavai apong khuirākhavai thotchan semkhavai pheikar karphok kahai hili yaruina kakatom milu kaji hi Project Paint Ukhrul wui team na ngakaoda lei. Naga Philan kala Yazebo Constitution mazangla Indo-Naga chān ngazekwui tuitak maungtāmara kaji NSCN GPRN na hāngluishit haira. Chān ngazek thakta kupsang khavai khami mi khuingasakra da India sorkarna ara kasā chili NSCN na tāzangki kaji maningmana kaji phongshok haira. Naganaobing khalenli tāzang khavai India sorkarna post solution offer khareli kasā thāda rātāluida leida kha khareli shokkahai chiwui eina NSCN na tamkhui haira. Offer chiwui makaphā ningai theikhui haira kaji phongshoka. Naga Philan eina Yazebo hina Naga political struggle wui azak kala identity na. Naga Philan kala Yazebo mazangla solution khuirāra kaji shongfa chi kalikha eina tangda NSCN na mashurmara da NSCN GPRN wui press release li phongshoka. Nagaland Tribal Hohos tharāda matinala Naga chān ngazek maramli press release mishokta Nagaland li zatnaki kaji agreement khikha ranu shoi masāranglakha Nagaland Tribal Hohos li theingasak phalungra kaji hi hānga. Interlocutor AK Mishra na katungmida political chān ngazek mangā vākhavai kasāli mayākhangai Tribal Hohos china phongshoka. Kala chān ngazek chi thakta kupkhavai sāmilu da chān khangazekli zangda khaleili saikorali ngakao haira. Tribal Hohos tharāda mati china kazipda chān ngazekwui maram Naga Hoholi mangasanpaimara kaji tuitakla tāhaira. Naga Hoho hi Nagaland wui Nagana da makhuipaimara kala Naga Hohowui tui makhuipaimara kaji Hoho chili Nagaland wui Naga tribe akhala mazangmana da press release chili hāngsanga. Nagaland wui Naganaobingwui vang kakhui tuitak saikora chi Nagaland wui Tribal Hohos na tāki kajina da hāngsanga. ASP Brinda Thounaojam na Yaiskul Assembly Constituency wui eina election nganingkhavai Police Department wui eina shokkhavai resignation misanghaira chiya. Thounaojam na khi political party wui eina zangnikhala kaji mahāngmana kha awui kakatomabingli ngasanrālaga rākhara election hili zanglākra kaji tuitak tākahaina chiya. Manipur wui freedom fighter bingli khayākashi chitheida Andaman and Nicobar Island li khalei Mount Harriet chi Mount Manipur hohaora da Union Sorkarna tāhaira. Achahon Port Blair, Andaman and Nicobar Island li rani akha sāda Union Home Minister Amit Shah na khamatuili 1857 revolution kala 1891 kum North East vak British li khangasungli Manipur na khamataiya sharuk khuimihaida leida hānga. British li khangararli Maharaja Gulachandra Dhwaja Singh kala freedom fighters makada khanili Kalapani li chihovāda Mount Harriet li vākahai maram Amit Shah na hāngda awunga chiwui mingli khayākashi mida Mount Harriet chi ara Mount Manipur hora da tākahaina chiya. COVID-19 marākazā khavai India na richumnaobingli ari kapkhami 100 crore kākhavai hotnada lei. Kala ithumwui apam zangda COVID ari kakapwui kaphā theikhui ngasakta kapkhuiser khavai kasat ngarokda lei. Kha kachungkhana makapla leida lei. Ara ari kapngaimei khavai special COVID-19 vaccination drive la haophok haira. Rākhara tarik 24 Thumrada kala November khayonwui tarik 7 thang GM Mall, Polo Ground eina Thangal Bazar, Dharamshala vaccination centres li special COVID-19 vaccination drive rungmiluira da hānga. Imphal West wui DC na kahāng athishurda centre kathum chili COVID ari vākap kakhuibing bumper draw li sharuk khuingasakra chiya. COVID ari vākap kakhuili zangngasakki kachi bumper draw wui first prize na TV, second prize na mobile phone kala third prize sāda blanket mira kachi Kumar na hānga. Uttarakhand sorkarnala mega vaccination drive sāda ari kapkakhuibingli sāman ngatateida samphang khavai lucky draw rungmida lei. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrul District li COVID positive mi chishat samphangluihaira. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphangkahai hi ayawui chishat chi zangda thingkha shāchishat apā khani kashunghaira da hānga. Latluida khamataiya paobing. Former TNL President Hopingson A Shimray BJP li zanghaira. BJP Manipur State na felicitation program singkamihaira. Ukhrul District wui khare Thang-Ta Championship Saturday kupthang Bakshi Indoor Stadium Hungpungli sāhaira. Ukhrul District One Stop Center, OSC na aya Mount Sinai College Rumtangli awareness program rungmihaira. Ajawui pao hina ngachanghaira, nganāda khalei nathum saikorali sokhamiya zimiksho sāseranu.